ngasi dia ini birthday ni kita ngana tholo na hai raga hujibau lei do kai dorogi Nangi birthday ga lairi wa mahana na kai sengna gize kai muk dorogi nungsi tombi haije kanano kadai dei nungsi tombi no e nahan gi nupa sing duna aduk thamoi sengna nangwanda nungsi tombi na hairami dudi mathong marong khangdaba jing duna haina nang thajai ni ne thazai thazabaduna ne nangwanda hairize chungreda oidaba ngangi di latkano do othong na mana wa hairam greda nangna tawruduna mine ta haya potiye khangde mi oi ai do ai kanano khangde mi khangdaba yaro sengna hairo nang aina hayo wasi thajadre nungsibai damaktadi ai kongbam lana sukthang thang oina nongonda aigedo nang thajadre 오, 페이. 아두 내 혹시 12기 오나? hoi
ꯍꯣꯏ